واذا ربي دمر بلادهم سببها لا تواخذنا بما فعل السفهاء منا. يظن ما يحشموش، بلاد تهدمت في رمشة عين، مازال يجوا الفيسبوك يشاطحوا بالسراول المقطعه يبينوا في صدورهم. Il y a 3 ans, j'ai perdu une amie très proche des suites de harcèlement et de manipulation perverses. Elle en est morte et je n'ai rien compris. Pour servir par exemple son ascension sociale ou bien l'instrumentaliser pour faire du mal à sa proie, c'est-à-dire sa compagne officielle. Et si la personne avec qui il faute n'a pas de place particulière parmi les autres pions de l'échiquier, sa seule fonction... Elle se dit musulmane, elle se dit croyante, elle se dit avoir la foi, une foi inébranlable comme elle dit, mais ça n'empêche pas d'aller au-delà, du-delà de tout ce que vous pouvez imaginer dans de tout, des lois, de la décence et de la morale, n'a pas d'état d'âme quant à la trahison. Au contraire, dans toute sa grandiloquence narcissique, il considérera que c'est un privilège d'avoir bénéficié de ses faveurs sexuelles, que ce soit pour la personne trompée. Voici les excuses les plus couramment utilisées par les pervers narcissiques, hommes ou femmes. Première excuse, c'est de ta faute. C'est de ta faute si je me suis mis dans un état pareil. C'est de ta faute si je t'insulte. C'est de ta faute si je me comporte comme cela. Quand le pervers narcissique perd le contrôle sur toi, il va mettre en place plusieurs stratégies. La première possibilité, c'est la diffamation. Il va briser ta réputation. Il va inventer des choses sur toi pour te faire passer pour la folle, le fou, le méchant. Tu l'as trompé, t'as été méchant, tu l'as insulté, ou même éphémères le protège du risque d'être démasqué. Le monstre qu'il est réellement, seule sa proie de prédilection le connaît, mais elle refuse d'y croire. Tellement pour lui, la pire humiliation. La victime qui s'est libérée de l'emprise peut se débarrasser de la présence toxique du manipulateur dans sa vie, mais attention. Les amis du pervers narcissique ont une fonction très précise. Alors le premier type d'amis du pervers narcissique, c'est son fan club. Ce sont des gens qui seront là pour rire à ses blagues, pour l'adorer en permanence. Des gens qui sont complètement manipulés, qui seront toujours d'accord avec lui, qui seront là au moment des fêtes. حتى تنوضوا تخدموا وتعطيو الوليدات لبواتهم اللي جابوكم من البلاد من بعد ما كنتو في الفقر وداروا منكم الشان والمرشان، غير جيتوا لاوروبا خديتوا الوراق وخديتوا الولاد ولحتوهم للمحاكم والقانون. انت هي القوية يا زريعة الشيطان، وانا نهار غادي نضحك عليك صوت ضحكتي غادي تسمع في العالم، حيت عارفة نهار تجيك الدقة من عند الرحمن غادي تطيحي على فمك ودموعك غادي يسيلوا ودان. وقتكم حتى تنوضوا تخدموا وتعطيو الوليدات لبواتهم اللي جابوكم من البلاد من بعد ما كنتو في الفقر وداروا منكم الشان والمرشان، غير جيتوا لاوروبا خديتوا الوراق وخديتوا الولاد ولحتوهم للمحاكم والقانون. عاشك مشاكم شاكم مرضايا يا خمي غاد حصر ضيفيني ذعونايا شاكا مشاكم يا وطن غيظايا يا خمي. اسمعيني يا بنت القحبه يا ميعزان، روحي الله يحرق طبون امك يا بنت القحبه، والله يحرق جدك في القبر يا بنت القحبه. سي بون كوم سا كاع اوسخ واحد والتشمكاره كاملين اطلع دازوا عليها كاملين وشبعوا في هذا التصرفيق وكل شيء وداك الشيء على بالكم كامل. رايت دابا مني جا واحد السيد بخير وعلى خير وهي مصيداتو ومشات معاه وجلسات معاه وكل شيء طرا داك الشيء اللي طرا. السيد ولدنا وحبيبنا خاصنا حنا كلنا كاع اللي كيدير الشر كيرجع عليه واخرته كتكون كحله. هادو هما الامهات اللي ما يستاهلوش يكونوا امهات اصلا.
راه داكشي الا ما وصلتيش ليه انتي وما حققتيش في حياتك والاحلام اللي انتي ما قدرتيش توصليهم باغا بنتك يتحققهم لك، راه ما يمكنش.